On a toujours une pièce derrière eux. Ici, voilà. Allez, les gars, c'est qu'ils arrivent. Non, mais on va laisser avec le bout. Sinon, je vais mettre un petit place. Ok, vas-y. Pièce suivante. Dans le coin gauche, dans le coin droit.
Bah, tu peux rentrer en safe zone. Photo, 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 c'est moi qui passe, photo. On s'emmerde, venez pas jouer avec nous. Tout le monde est out là-bas. Ok. Bah, il est quelque part derrière. On cherche un VIP. Photo, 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 je descends, photo. T'as la balle. Le gros psychopathe ça. Ah ouais, c'était Julien. Ouais, psychopathe. Et 2 euros. Photo. Ouais, ouais. Je me suis fait mettre out comme une grosse merde. Quoi? Je me suis fait mettre out comme une grosse merde. Ça veut dire qu'il Comme en d'hab. reste Oh. Ouais. Je te le fais pas dire. Qu'est-ce que ça veut dire? Ah, tu m'en viens de savoir. Je viens à côté.